культурно-досугового центра Каменки «Аншлаг». Артисты Крымско-татарского народного театра «Altın beşik» представили трагикомедию «Beş daqqa nefes». Öyle qolay dep bellemeñiz. E? Şimdiki qanunlarnı sanki bilmeysiz. Ayt, ayt, onı ayt. Dünya qadar spravka kerek olacaq. E? Episi de mokriy peçatnen. Здесь давно не проходили спектакли на крымско-татарском языке, и мы очень рады видеть в наших стенах театр Altın beşik. Beş daqqa nefes – трагикомедия о взаимоотношениях родителей и детей. Происходящее на сцене вызывает у зрителей то смех, то слезы, заставляя задуматься о самом главном. И в этом заслуга режиссера-постановщика театра, заслуженного деятеля искусств Украины Беляла Белялова и всей труппы «Altın beşik». Ya sizge ne oldı? Ya babama, babama ne oldı? Aqşam yattı, saba turmadı. Роли в спектакле исполнили всеми любимые артисты. Дилявер Сеттаров, Сейтабла Меметов, Гульнара Планжиева, Луиза Усеинова, Диляра Аджимамбетова, Алие Бекирова, Алим Аблаев и Эмине Джевдетова. Qana parmaçıqlarımıznı oynatsañ. Ntsıtsa-ntsa, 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 ay, maşalla, tezden tım-tım oyunını da oynarsız, inşalla. La-ra-ray, ta-ra-da-di-dil-da-da-da-da-da, ta-ra-day, la-ra-da-di-di-di-da, la-ra-da-dil-da-dil-da-ra-da, dil-day, ta-ra-da-da-ra-da-ra-day, pensiya! Biz köremiz ki, spektaklden soñ nasıl teessuratlarnen, nasıl közyaşlarnen adamlar kelip bizni, bizge öz sevgilerini, öz teşekkürlerini bildireler, quvanamız. Bizge bu eñ büyük bir ğalebe, dayın eñ büyük bir bahşış, ediye. Mına bu spektaklde biz aytamız, unutmañız ana-babanı. Er vaqıt, er kün olarğa telefon açıp aytıñız, Ana, seni sevem, seni sağındım. Ana-babalarıñızğa muqayt oluñız, qadirlerine barıñız. Eger bizim yapqan işimiz, siziñ baqqan spektakliñiz insanlarğa, seyircilerge kerek olsa, demek biz işimizni doğru yapamız. Men ister edim ki, insanlar ve, elbette, yaşlar özün içün öyle bir ders alsınlar. Ana-babanı er vaqıt ürmet etmege, unutmamağa, zaman tapmağa, telefon açmağa, barmağa vaqıt er zaman tapsınlar. Bunı çoq ister edim. Ana, babalarını, olar sağ olğanda, men aytqanım kibi, olarnı sevmek, saymaq, olarnı ziyaret etmek kerek, qucaqlamaq kerek, öpmek kerek, laf etmege kerek olarnen. Çünki ölgen soñ adamğa biz tek dua oquy bilemiz. Zriteli v Kamenke vstretili postanovku teatra Altın beşik oçen teplo. Mnogie otmeçayut, skuçali po lübimım artistam. Oçen rada, çto mı smogli popast na etot spektakl. Oçen ponravilos, burya emotsiy, vpeçetleniy. Daje ne ojidala, çto vse budet tak interesno i jiznenno, imenno naşa jizn. Ağladıq, küldik, pek begendim. Çoq sağ oluñız. Davno ne hodil v teatr, получил массу удовольствия. Мы очень соскучились по нашим актерам любимым, которых, к сожалению, я давненько не видел на сцене. Все прошло очень здорово. Советую всем чаще посещать такие мероприятия, чтобы насытиться этими эмоциями, которые мы сегодня прочувствовали. Pek güzel rollerni becerdiler. Men pek memnün oldım. Er kezden çoq küldim. Bek, bek büyükten büyük teşekkürler. Allağa şükür, bu artistlerni men sekiz yıl körgenim yoq, ili altı yıl körmedim. Otliçno, takiye molodtsı aktörı, prям prekrasno, day bog im zdorovya. I hoçu pojelat, lübite blizkih, tsenite, jizn korotka. Mında ayatımızda pek müim meseleler köterildi. Em de mında biz öyle bir güzel oyunnı kördik. Bizim aktörlarımız er vaqıt kibi yüksek seviyede kösterdiler öz işini. Sanki kerçek yaşayışta olğan kibi, iştirak etken kibi bu ikâyede özümni duydım. Pek meraqlı, pek güzel. Em er keske aytam, mıtlaqa bu spektaklni baqmaq kereksiñiz. Культурно-досуговый центр не смог вместить всех желающих. Именно поэтому 10 сентября театр «Altın beşik» вновь представит спектакль «Beş daqqa nefes» в Каменке. Не пропустите!